Horas Maria kadamang do dainang nahinaholongan at pen dohot hasasaut ni baga-baga. At dorang di si danan hokku minggu-minggu apen ima minggu manaktiki di hasasaut ni baga-baga. Buasa udok pesongoni songonos saritona. Ono bulan adorak minggu apeni nunga sai baga-bagahon amokku do inoku nanaeng buanon nau tuona porsea maronan. Didok marupani tole puang. Sabi jo gagaton ni horbotai. Kubuo pehuan no marona tuona porsea. Asa mangalang bakmi hita bakmi ni persabas. Songoni ma didok amokku lau marsuruau mula-ulaun. Songoni manang inokku didok ma tole itonan. Jolo taruhot jo ugan-ugan itu perlaktaya. Asa borhat to sikola. Lau pe hita maronan diuna porseaon haduan tatuhor pe bajum ima di baga-baga hot tuau asa ringgasi ba mula-mulaon tohoro tutu ringgas dei ba mula-mulaon ala nga tarbayang una porsea nga tarbayang migomak ni persabas na taboy tarbayang ma bakmi doho migomak na iuna porsea na ibalerong ima nga bani ba ringgas mula-mulaon sangga isuru iba jala di baga-baga hoptong nanaeng maruna porsei. Niada nga pala daw na porsei sa kutanami hira-hira tulubatu do daw na alayo lo do ono bulan lobi dakya ni degei nakpeswa pala daw. Alanima baga-baga naeng buanon na iba to na porsea masay ningok may. Dinapay-may ba na ono bulani hira na ono tao pakilalaon liling nga napay mahoni. Tohoro tutu arong luarina di bulan Desember di awal di bulan Desember manang di minggu paduahon di buwan may batu porsea sabas matong na marunani sabas ma namanuhor baju na barui masay Maria iya ma iba marlas ni roha sagat na mangalang bakmi ni persabasi manang migoma na diunani songoni nama las ni roha mulak dung marunan siya no una porsea ni roban ma sipato na baru manangabit na baron bope nomor na balga utik ala didok asaboy tu taon naro sa halio pakeon danga palapasi abiti dituhor sa balga do nomor na siyan nomor na pastu pamatang niba tu daging niba abiti. Songoni manapay may mahon, jala songoni ma las ni roha di hasasaut ni baga-bagay. Ra boydo ra ta analogihon boa parpay makku di hasasaut ni baga-bagay. Songo parpay mata di haroro ni sipaluay di minggu apenok kita pay maima baga-baga di haroro ni sipaluay hobartu nani do ni akapa nurirangi. Awal biner siagian sian si gordang dua tobasa di purion waing omma tau toba nauli tau toba kebanggaan ni kita bangsa Batak ng bangsa Indonesia. Awal biner siagian sarito na maripola dohot intermeso sabing horas marihita.